Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yog nej tus host Maiv Zoov Vwj. Zoo siab txais tos nej sawv daws tuaj koom nrog peb qhov program muaj lub npe hu ua Tuam Choj Nrog Hmoob Amelikas. Hnub no peb yuav tham txog kev txaus siab rau yus tus kheej. Yog vim li cas yus ho tsis txaus siab, yog vim li cas yus ho txaus siab? Lub ntsiab lus no yog ib lub ntsiab lus uas peb sawv daws kuj muaj teeb meem nrog, vim peb feem ntau yog luag muab lwm yam teeb meem rau peb, peb kuj muab qhov no coj los ua yam teeb meem rau peb thiab. Kev sib tham txog lub ntsiab lus kev txaus siab rau yus tus kheej, kuv rov qab caw tau Maiv Ntxawm los yog Elizabeth Curtin tuaj tham nrog peb hnub no. Yog li ntawd, no yog peb tus guest los yog tus qhua Maiv Ntxawm. Zoo siab koj rov qab tuaj koom nrog peb dua tham txog kev txaus siab rau yus tus kheej. Zoo siab hais tias nej tseem muaj siab dawb paug caw kuv tuaj nrog nej tham thiab. Ntu no ne koj ho khiav hauj lwm li cas thiab ua hauj lwm li cas lawm xwb ntawm koj tus kheej ne? Hais txog kev txaus siab los hais txog kev noj qab haus huv ntawm koj tus kheej? Nim no ces kuv ua hauj lwm rau ob peb qho, ces ib qho uas kuv ua hauj lwm rau mas yog kuv ua hauj lwm rau ib lub koom haum uas peb nyuam qhuav tsim tshiab no. Ces qhov no mas kuv zoo siab heev vim tias mas nws ib yam li nws pub sij hawm rau kuv tawm sab nraud ntau es kuv thiaj tau tuaj nrog nej tham me ntsis thiab. Ho kuv qhia ntawv rau, kuv qhia ib hoob Hmoob nyob rau hauv Fresno City College nyob nram peb los kuv muaj ib txoj hauj lwm ntxiv thiab kuv mus pab rau ib pab niam txiv nyob pem Merced County. Koj kuj yog khiav rau ub rau no, khiav rau ub rau no ces khwv khwv. Tab sis mas zoo siab vim tias mas kuv peb txoj hauj lwm mas sib txawv heev. Ces yus tej zaum yus ua ib qho rhuav ces yus tseem tshuav qhov ntawd yom. Yus saib ntawd rhuav yus paub hais tias tag kis nag kis mas yuav mus nrog cov niam txiv sib tham thiab ces ua rau yus rov qab nquag ua hauj lwm qub thiab. Zoo heev. Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau yav nram nej ne, ho nyob li cas lawm xwb xws li koj tuaj nram Fresno, California tuaj puas yog? Kuv xav hais tias nyob nram Fresno ces muaj qhov zoo muaj qhov tsis zoo. Qhov zoo heev mas vim tias mas thaum kuv xub xub paub Hmoob ces kuv nyob rau hauv ib lub zos me me ces Hmoob tsawg tsawg. Ces kuv pom tau hais tias Hmoob mas tsis tshua muaj ib lub suab nrov es yuav nrog luag tham txog lawv lub neej. Ho nyob Fresno ces Hmoob coob tshaj plaws puas yog, coob txaus. Ces yog li ces nim no ces 33 rau 34 phav tib neeg puas yog. Ces yog li ces qhov zoo mas yog ib yam li hais txog kev kawm ntaub kawm ntawv los yog hais txog kev nrhiav noj nrhiav haus los yog hais txog kev mob kev nkeeg, twb muaj Hmoob coob coob. Ces yog muaj teeb meem dab tsi ces yog sawv daws sib koom tes ces lawv tawm ib lub suab nrov nrov tau. Ces qhov ntawd mas yog qhov zoo. Qhov phem mas vim tias mas peb niaj hnub nim no mas peb sawv daws txhawj txog kev ua laib uas peb cov me nyuam mas mus ua laib los yog tsis mloog lus, tsis hais tus Hmoob tus Meskas mas peb sawv daws txhawj txog qhov ntawd. Tej thaum yus nyob tej lub nroog zoo li Fresno ces zoo li muaj teeb meem thiab. Tiam sis mas yog peb sawv daws sib koom tes ces kuv vam thiab cia siab hais tias yav tom ntej ces peb daws tej teeb meem zoo li ntawd ces lub neej yuav vam meej dua. Zoo. Teeb meem ntawm koj los pem peb no yeej pib muaj zuj zus lawm thiab. Tsis yog hais tias ntawm nej thiaj muaj xwb, kuv xav tias qhov twg ne yeej muaj. Hnub no peb yuav tham txog kev txaus siab no ne, los yog Meskas hais tias self esteem yom. Hais txog kev txaus siab no ne yog dab tsi ua rau yus txaus siab, nws muaj hom pes tsawg yam no, Meskas hais tias characteristic no coj los mus sib txuas los yog coj los mus ua thiaj li ua tau kev txaus siab rau yus ib tug neeg. Kuv xav hais tias kev txaus siab rau yus tus kheej mas nws yog ib qho tseem ceeb heev rau hauv peb lub neej. Thaum ub thaum kuv me me ces peb twb tsis tham txog kev txaus siab rau yus tus kheej, tsuas yus keej xwb los yus mob siab kawm ntawv ces tas li ntawd xwb. Tiam sis mas peb pom tau hais tias yog yus tsis txaus siab rau yus tus kheej, yog yus tsis zoo siab rau yus tus kheej, yus tsis muaj qhov uas ua rau yus xav hais tias yus yog ib tug tib neeg muaj nuj nqis ib yam li luag, mas tej zaum kev nrhiav noj nrhiav haus los yog kev kawm ntaub kawm ntawv mas nyuaj heev rau yus. Txawm hais tias yus keej npaum li cas los yog zoo nkauj npaum li cas mas yog yus pheej muab yus piv rau luag, yus yog tus tsis muaj nuj nqis dab tsi li na, mas yus ua tsis tau dab tsi tseem ceeb thiab. Ces yog li mas yuav tsum, txawm hais tias yus yog ib tug tsis muaj kev kawm ntawv siab siab los yog yus tsis yog ib tug muaj hauj lwm zoo zoo los yog yus tsis yog ib tug uas muaj muaj nyiaj mas yuav tsum muaj ib yam dab tsi nyob rau hauv yus lub neej uas ua rau yus xav thiab paub tseeb tseeb hais tias yus yog ib tug muaj nuj nqis. Yog li mas nyob ntawm yus nrhiav xwb, ces peb puav leej mas nyias muaj nyias lub neej. Ces tsis yog peb txhua leej txhua tus muaj kev kawm ntaub kawm ntawv, tsis yog peb txhua leej txhua tus yuav txiav txim siab hais tias peb ua hauj lwm tau. Yog li ces kev kom muaj kev ua rau yus txaus siab rau yus tus kheej mas nws muaj ntau ntau yam. Ib mas yog yus tau ib txoj hauj lwm zoo, los yog ib txoj hauj lwm mas tsis yog hauj lwm siab siab, tsis yog hauj lwm tseem ceeb dab tsi, tiam sis mas yus ua raws li yus ua tau, yus ua npaum li yus ua tau, ces yus mob siab rau, yus pib thaum tag kis ces yus ua ib hnub yus mob siab ib hnub, yus pom kev nrhiav noj nrhiav haus tseeb tseeb. Es thaum yus mus tsev mas yus paub hais tias kuv ua npaum li kuv ua tau ces zoo siab rau yus. Ho tej tus mas tsis ua hauj lwm ces txiav txim siab hais tias qhov no mas tsis yog kev yuav pab rau qhov qhua. Yog li ces ib qho tseem ceeb rau peb sawv daws mas yog kev zov me nyuam thiab kev qhuab qhia me nyuam. Yog yus xav hais tias qhov ntawd mas yog qhov uas kuv yuav focus rau, kuv yuav mob siab rau qhov ntawd na, mas rau yus txawj tu yus tej me nyuam los yog yus hlub yus tej me nyuam, yus niaj hnub pab yus tej me nyuam npaj rau yav tom ntej mas yog ib qho ua rau yus muaj self esteem thiab. Ho yus yuav tsum, kuv xav hais tias nej cov Hmoob uas nyuam qhuav poob rau peb lub teb chaws tsis ntev no, mas yog muab piv rau peb uas peb tsis yog ib hom tiam sis mas peb twb xub xub los nyob lub teb chaws no, muab piv rau peb ces nej ib txhia ho hais tias kuv twb tsis paub lus, kuv lub ntsej muag mas tsis zoo li luag, ho kuv tsis paub kev cai Amelikas, kuv tsis paub txog lawv lub neej ntau ces kuv yog ib tug tsis muaj nuj nqis. Mas qhov ntawd yuam kev, yuam kev. Rau qhov mas peb nco ntsoov hais tias peb tsis yog ib hom ces yog txhua txhua tus mas yuav ua ib yam li tus Amelikas dawb los ib yam li tus Amelikas dub los ib yam li tus Mev Amelikas tus ub tus no mas peb ua tsis tau li ntawd. Ib sim neej mas kuv yuav tsis yog Hmoob. Txawm hais tias kuv sim npaum li cas los yog kuv mob siab kom paub lus Hmoob npaum li cas mas ib sim neej mas kuv lub ntsej muag mas yeej yuav zoo li no. Es ua rau tej tug yuav ceeb, yog pom kuv mas ceeb es paub hais tias kuv yog kuv es lawv yog lawv. Hmoob mas zoo li ntawd thiab. Tiam sis mas yuav tsum nrhiav kom tau ib yam dab tsi uas nyob rau hauv yus lub neej uas yus paub hais tias txawv luag li, tiam sis mas ua rau yus txaus siab rau yus thiab. Ces yog li koj hais ces kev txaus siab tsis yog tias yuav tsum yog nom yog tswv, yuav tsum yog cov nplua nplua nuj muaj muaj nyiaj los yog ua ib txoj hauj lwm zoo yus mam txaus siab rau yus xwb. Txawm yus nyob yus pluag pluag los yus muaj yus tej tub me nyuam ces yus txaus siab ces yus kuj ua ne na, txaus siab rau yus ces ua rau yus cov me nyuam txaus siab rau lawv ces lawv kuj rau siab kawm ntawv thiab. Lawv kuj xav kev muaj li ntawd mas. Peb pib tham txog kev txaus siab feem ntau mas lawv peb hais tias kev txaus siab rau yus tus kheej mas feem ntau muaj teeb meem yog muaj rau me nyuam rau qhov me nyuam tsis txaus siab rau nws tus kheej los yog nws tsis muaj self esteem no puas yog? Ua cov poj niam los yog cov txiv neej ne lawv puas muaj cov teeb meem no thiab? Kuv xav hais tias peb puav leej muaj. Kuv tsis yog ib tug perfect. Peb txhua leej txhua tus mas xav kom peb perfect, kom peb yog tus keej tshaj, kom peb yog tus zoo nkauj zoo nraug tshaj, kom peb yog tus uas sawv daws yuav qhuas qhuas yuav ntshaw ntshaw, tiam sis mas peb puav leej mas tsis muaj ib tug zoo li ntawd, tsis muaj ib tug uas 100% perfect. Ces kuv xav hais tias txawm hais tias hluas npaum li cas los yog laus npaum li cas mas kev uas yus txaus siab rau yus tus kheej mas yog ib qho uas peb yuav tsum ntshaw ib sim neej, peb yuav tsum pab kawm txog ib sim neej. Ces yuav tsum nrhiav kev kom yus txaus siab rau yus tus kheej. Ces tej xyoo mas kuv txaus siab kawg nkaus yog kuv hais tias tam sim no ces kuv txoj hauj lwm los kuv nyiam los yog kuv ob tug me nyuam mas kuv txaus siab rau ces kuv ua npaum li kuv ua tau, los yog tej xyoo kuv mas tu siab heev rau kuv tus kheej, kuv hais tias ua cas es zoo li tsis muaj dab tsi tseem ceeb nyob rau hauv kuv lub neej. Kev txaus siab no ne los yog Amelikas tias self esteem na, puas los tawm ntawm kev luag thuam yus puas, los yog luag lwm tus muaj kev ntxub ntxaug rau yus puas, los yog yus rov qab tsis ntseeg yus tus kheej? Kuv xav hais tias qhov txhia chaw kev nyob rau hauv. Ib mas vim tias mas peb paub hais tias me nyuam, peb cov me nyuam mas xub xub kawm ntawm peb. Peb yog thawj thawj tus nais khu zoo li lawv hais, peb yog thawj thawj tus uas yuav los qhia rau peb cov me nyuam. Yog li ces yog yus tus me nyuam yus pheej thuam thuam thiab yus pheej hais tias ua cas koj tsis zoo li luag, ua cas koj tsis zoo li koj tus niam laus, ua cas koj tsis zoo li koj tus tij laug, ua cas koj tsis zoo li tus ntawd tus me nyuam na, ces ua rau me nyuam paub hais tias nws tsis yog ib tug tseem ceeb. Nyob nyob ces yog nws tu siab, nws xub tu siab rau nws tus kheej ua ntej es nws mus kawm ntawv, yog nais khu cem los yog luag cem los yog muaj tus ub tus no thuam, tej zaum muaj qhov tseeb, tej zaum tsis muaj dab tsi tseeb yog. Tiam sis mas thuam li ub li no mas yog ib tug me nyuam tsis tau muaj self esteem, tsis tau zoo siab rau nws tus kheej mas qhov ntawd mob nws lub siab tshaj plaws. Los yog yus ntsib discrimination, yog yus ntsib, vim tias mas peb paub hais tias lub teb chaws no mas muaj neeg zoo neeg phem thiab. Ces tej zaum hnub no nej tsuas ntsib cov zoo tiam sis mas tag kis yuav ntsib tus phem, ces kuv los ib yam. Yog yus tsis txaus siab rau yus tus kheej mas thaum twg yus ntsib cov ntawd mas mob yus lub siab heev. Los yog kuv paub hais tias kuv yog ib tug uas muaj nuj nqis heev, kuv yog ib tug uas kuv ua tau npaum li kuv ua tau, ces yus ntsib tus phem ces tsuas tsuas mob yus lub siab, yus hais tias kav liam tus ntawd mas vwm los yog tus ntawd mas phem xwb ces yus tsis quav ntsej nws na. Ces hais txog kev txaus siab ntawd, feem ntau yog vim tias kev ntxub ntxaug, yog vim tias tej zaum nyob li cov me nyuam tej niam pheej ho thuam thuam pom, pheej muab piv rau tej ntawd, tej me nyuam thiaj li tsis muaj kev txaus siab rau nws tus kheej, ces nws thiaj li kawm ntawv los nws nyuaj nyuaj siab kawm tsis tau ntawv. Tab sis hais txog yus kev li kev cai tej yam es yus niam yus txiv ntseeg na, nyob li yog tias thaum kuv tseem yau na, es kuv tseem muaj 12 13 xyoos ces kuv yog me nyuam ces kuv mus kawm ntawv ces kuv muaj kuv cov phooj ywg, ces kuv niam lawv, lawv nyob tom tsev no ces lawv ua lawv tej kev li kev cai xws li hu plig los ua neeb los tej no, los yog tej ntawd ces kuv txaj txaj muag, kuv tsis kam qhia kuv tej phooj ywg li na, rau qhov kuv tsis txaus siab rau tej uas kuv niam kuv txiv ua li na. Yuav ua li cas es kuv thiaj li dim dhau txoj kev ntawd es kom kuv rov qab los txaus siab rau kuv niam kuv txiv tej kev li kev cai ntawd mas, yog tias kuv tseem nyob rau lub sij hawm ntawd na. Qhov ntawd mas yog ib qho nyuaj heev vim tias mas peb paub hais tias me nyuam mas tsis xav kom muaj dab tsi txawv txav ntawm lawv lub neej yom, lawv xav ua ib yam li luag. Ces kuv paub hais tias thaum kuv me me mas yog muaj dab tsi txawv txav tom tsev mas kuv tsis xav pub leej twg paub. Tiam sis mas kuv twb yog neeg Amelikas ces kuv ib yam li kuv tsis muaj kev cai txawv txawv li ub li no. Yog li mas kuv xav hais tias thaum xub xub tuaj mas yus los yog me nyuam uas nim no yuav hlob teb chaws no, mas lawv muaj kev tu siab rau lawv niam lawv txiv hais tias ua cas es kuv lub neej mas nws txawv txawv tus ntawd. Tiam sis mas thaum lawv loj tuaj es lawv zoo li lawv paub tab tsawv tsawv, lawv ho pom tau hais tias qhov no mas yog wealth nyob rau hauv nej lub community yog npaum li nyiaj txiag ntag. Rau qhov mas nws hnub yog qhov ntawd mas tsis muaj, mas tsis tshuav dab tsi. Ces ib yam li ib sim neej mas nej yuav tsis ua li ib yam li ib tug Meskas dawb los yog ib yam li ib tug Meskas uas yug rau hauv lub teb chaws no, tiam sis mas yog nej muab qhov ntawd pov tseg mas nej tsis tshuav dab tsi. Ces kuv twb tsis tshua paub hais tias yuav hais li cas kom me nyuam thaum me me ces me nyuam yuav pom tau hais tias qhov ntawd mas yog ib qho tseem ceeb, tiam sis mas yog niam txiv tsis muab zais, yog yus hais txog qhov ntawd kom meej, yog yus piav rau me nyuam hais tias nyob rau hauv peb tsev neeg ces peb coj li no, ces tsis zoo li luag, tiam sis mas qhov no mas ib yam li peb tug, ces thaum ub ces peb ib txwm coj li ntawd. Tsis tas li ntawd mas kuv xav hais tias ib qho nyuaj ntawm Hmoob lub neej mas vim tias mas ib txhia ho coj kev cai qub, ib txhia tsis coj, yog coj kev cai tshiab. Tiam sis mas xav kom sawv daws to taub hais tias txawm hais tias koj coj txawv kuv mas koj muaj koj tug kuv muaj kuv tug thiab ces yus coj li cas los nyob ntawm yus thiab, coj li cas muaj nuj nqes rau yus thiab, ces kom yus tsis txhob sib thuav. Ces yog hais tias kev txaus siab los yog self esteem no na, yog hais tias me nyuam pom tej no es me nyuam tsis to taub, me nyuam thiaj li tsis txaus siab rau me nyuam. Ces yus ua niam ua txiv, yus kuj yuav tsum los mus maj mam qhia hais tias qhov txawv yeej yog qhov zoo thiab puas yog? Rau qhov tej qhov no nej tsis muaj nej rau nej mas txawv txawv thiab. Nej pom thawj thawj zaug pom neeg ua neeb mas nej xav tias ua cas niag ntawd ua neeb los yog ua dab tsi li ntawd. Ces yog tias kuv yog tus me nyuam ntawd kuv tsis paub hais tias ua neeb no muaj nqis li cas, ces kuv kuj txaj muag rau nej rau qhov kuv ntshai ntshai tsam nej thuam kuv. Ces yog tias kuv niam kuv txiv tsis qhia rau kuv ces kuv kuj tsis muaj kev txaus siab thiab. Tsis tas li no mas kuv xav hais tias ib qho yuav pab rau me nyuam mas yog niam txiv nrog me nyuam zaum sib tham thiab qhia hais dab neeg rau me nyuam mloog, hais kwv txhiaj rau me nyuam mloog ces qhov ntawd mas nyuaj nyuaj vim tias mas tus twg mas ib yam li cov me nyuam mas lawv nyiam nyiam saib TV yom. Tiam sis mas yog lawv tsuas tau dab tsi Transformer los yog, kuv twb tsis paub txog tej ntawd vim tias mas kuv ob tug me nyuam loj lawm, tab sis mas tej yam Bruce Lee sib ntaus sib tua li ub li no, yog lawv tsuas kawm qhov uas nyob rau hauv TV, ces lawv tsis paub txog paj huam Hmoob, lawv tsis paub txog keeb kwm Hmoob, lawv tsis paub txog kwv txhiaj Hmoob, tsis paub txog dab neeg Hmoob mas zoo li lawv tsis muaj dab tsi uas yog lawv tug. Ces yog niam txiv ua ib siab nkawd muab lub TV tua, tsis pub saib TV ntau, ces ib yam li pab qhia rau lawv, pab qhia zuj zus kom lawv paub txog tej ntawd na, es tsis txhob muab zais los yog tsis txhob xav hais tias kav liam me nyuam tsis xav kawm txog tej ntawd mas yog lawv ib txwm pom lawv niam lawv txiv tham txog qhov ntawd thiab nrog lawv kawm ua ke ces tej zaum ua rau lawv take it for granted, xav hais tias qhov ntawd mas yog peb lub neej es nws ib txwm zoo li ntawd. Ces yog li ntawd, rov qab los hais rau ntawm niam txiv na, yog hais tias yus ua niam ua txiv es yus tsis muaj kev txaus siab rau yus tus kheej rau yam yus muaj yus ntiag tug no na, nws kuj yuav kis mus rau yus cov me nyuam kom cov me nyuam tsis txhob txaus siab rau lawv tus kheej thiab. Tsis tas li no kuv xav hais tias muaj ob qho tseem ceeb mas kuv xav siv sij hawm me ntsis hais txog qhov no. Yog kuv tsis txaus siab rau kuv tus kheej mas kuv yog tus yuav thuam koj. Yog kuv ntshai kuv xav hais tias tej zaum koj los tshiab tshiab, tej zaum koj keej keej, es kuv tsis keej npaum li koj mas kuv yuav tsum attack koj, kuv yuav tsum thuam koj, kuv yuav tsum ntxub koj yom, kuv yuav tsum hais ib puas tsav yam kom koj tu siab rau koj tus kheej yom. Ces feem coob uas yog cov uas yuav thuam yuav ua li ub li no yog cov uas tsis txaus siab rau lawv tus kheej ces lawv thiaj ua li ntawd. Yog kuv zoo siab rau kuv ces koj los mas kuv yeej zoo siab txais tos puas yog? Ces yog li ces yog me nyuam pom lawv niam lawv txiv txaj txaj muag thiab muab kev cai Hmoob zais los yog pheej hais rau lawv hais tias, hais rau me nyuam hais tias nej yuav tsum nyob hauv tsev tsis txhob qw qw na, vim tias mas muaj Meskas nyob ntawd, Meskas pom nej mas Meskas ntxub ntxub nej lawm. Yog lawv pheej qhia kom me nyuam txaj muag thiab kom me nyuam xav hais tias hais txog kev cai Hmoob mas tsis zoo nkauj, mas ua rau me nyuam kawm li ntawd thiab. Yog peb sawv daws nco ntsoov hais tias poob rau lub teb chaws no mas twb yog nej tug thiab, tsis yog lub teb chaws Amelikas, yog peb lub teb chaws Amelikas es peb sawv daws los nyob ua ke. Koj muaj cai ib yam li kuv muaj, es koj muaj cai hais koj cov lus, kuv muaj cai hais kuv cov lus puas yog? Ces yog yus tsis txhob muab zais, yus tsis txhob qhia kom me nyuam txaj txaj muag rau lus Hmoob los yog rau dab neeg Hmoob los yog rau keeb kwm Hmoob ces tej zaum lawv pom tau hais tias yog ib qho uas muaj nuj nqes rau lawv lub neej thiab. Ces li koj hais ces yog hais tias yus ua niam ua txiv, yus txaus siab rau yus tej txuj ci, yus txaus siab rau yus tej lus es yus pib qhia rau luag rau cov me nyuam na, es kom cov me nyuam txaus siab ces lawv kuj kis mus rau qhov zoo rau lawv thiab. Nyuaj vim tias mas yus paub hais tias muaj neeg phem thiab yom. Ces txawm hais tias yog kuv hais rau koj hais tias koj mus qhov twg ces koj yuav tsum tham txog kev cai Hmoob ces peb sawv daws yuav nyiam nyiam koj, mas kuv paub hais tias tsis muaj li ntawd thiab tiam sis mas ib txhia yuav nrog koj zoo siab thiab yuav nrog koj pom tau hais tias qhov ntawd mas muaj nuj nqes. Nyob li peb cov niam cov txiv uas nyob teb chaws Nplog na, nyob teb chaws Los Tsuas lawv ib txwm ua hauj lwm puas los yog lawv twb ib nyuag tuav txoj hauj lwm loj me ntsis ua nom ua tswv lawm tej no na, tsis muaj txoj hmoo peb ho khiav tuaj teb chaws no tso lawv tes hauj lwm tseg ces lawv tau tuaj pib dua kawm lus los pib txhua txhua yam, ces lawv tsis tau muaj lub cib fim mus kawm ntau ces lawv yuav mus tuav tsis tau txoj hauj lwm zoo zoo li lawv lub siab nyiam ntawd, ces lawv mus ua hauj lwm tom company tej no na. Ces yog tias lawv mus ntsib leej twg ces yog kuv tuaj ntsib koj ces kuv tias, o, nyob zoo Maiv Ntxawm, ob hnub no koj ua hauj lwm li cas xwb? Ces koj tsis kam qhia kuv rau qhov tias koj ua hauj lwm li ntawd xwb koj txaj txaj muag na, koj tsis txaus siab na. Yuav ua li cas lawv thiaj li rov qab txaus siab tias txoj hauj lwm no yog yus khwv kom tau nyiaj noj xwb es tsis muaj dab tsi? Ib mas kuv xav hais tias me nyuam yuav tsum paub hais tias thaum ub ces lawv niam lawv txiv lub neej zoo li cas na. Vim tias mas feem coob mas lawv tsis paub hais tias thaum ub ces lawv niam lawv txiv ua dab tsi, lawv lub neej zoo li cas, ces lawv tsuas paub txog txij thaum lawv muaj 5 xyoo 6 xyoo xwb. Ces yog li mas me nyuam yuav tsum paub hais tias xiam npaum li cas. Kuv nrog coob coob tus me nyuam lub xis tham ces lawv hais tias kuv lub neej nyuaj nyuaj vim tias mas kuv yog thawj thawj tiam yog thawj thawj phaj uas yuav mus kawm ntawv. Ces kuv hais tias koj tsis yog, koj tsis yog thawj thawj tus. Tej zaum hais txog koj tsev neeg mas koj yog thawj thawj tus mas, tab sis mas koj nrog koj niam koj txiv tham mas kuv kab hais tias lawv twb paub txog kev kawm ntaub kawm ntawv ua ntej lawv tuaj txog teb chaws no na. Es lawv tsis paub hais tias twb muaj, tsis yog coob coob tus tiam sis mas muaj tus puav uas twb ua ntej lawm. Qhov no mas yog ib qho tseem ceeb rau lawv paub txog, ces peb yuav tsum qhia keeb kwm rau lawv kom lawv paub hais tias yav dhau los ces muaj dab tsi. Ob tug mus mas me nyuam yuav tsum paub hais tias tuaj txog teb chaws no mas nws nyuaj npaum li cas rau lawv niam lawv txiv. Yog kuv txaj txaj muag es kuv pheej hais tias ab kuv ua hauj lwm dog dig xwb ces kuv tsis keej kuv tsis paub dab tsi li mas ua rau me nyuam xav hais tias o kuv txiv mas nws ruam kuv niam mas ruam. Peb as a community peb sawv daws yuav tsum, ib yam li tag nrho cov pej xeem nyob rau hauv lub zos, peb yuav tsum muab qhov ntawd ua ib qho piv txwv zoo rau peb sawv daws kawm txog, yuav tsum ua tus qauv rau peb sawv daws raws puas yog? Es yuav tsum paub hais tias thaum twg yus ib yam li yus npaj yus lub neej li cas mas nws muaj nuj nqis. Txawm hais tias yus tau hauj lwm tsis raws li yus lub siab nyiam mas twb yog kev yug yus tsev neeg thiab. Los tej tus mas ua tsis tau hauj lwm thiab ces peb yuav tsum tsis txhob xav hais tias yog yus tsis ua hauj lwm ces yus yog neeg phem. Peb sawv daws xav ua hauj lwm peb yuav tsum mob siab nrhiav kom tau, tiam sis mas yog ua tsis tau ces yus yeej muaj tej yam uas zoo rau hauv yus lub neej thiab. Ntxiv mus thiab peb sij hawm los yuav tas thiab tiam sis nyob li cov poj niam los yog lawv muaj me tub me nyuam tab sis lawv ho mus kawm ntawv thiab tab sis lawv tsis txaus siab rau lawv tus kheej yog vim hais tias zoo li lawv pheej kawm tsis tau na. Ces lawv pheej xav tias yus ruam ruam, kav liam os. Nyob li lawv ne yus yuav ua li cas lawv thiaj li rov qab txaus siab rau lawv tus kheej na? Xyov yuav teb li cas yom, yuav tsum muaj ib yam tshuaj magic rau sawv daws kom sawv daws zoo siab kom sawv daws txaus siab rau lawv tus kheej thiab. Kuv muaj ib tug phooj ywg ces lub vas thiv tag lawm xwb ces nws hais rau kuv hais tias kuv mas ruam ruam li os, yog vim li cas es kuv yuav ruam tag npaum es kuv pheej tau C xwb, kuv mus kawm ntawv ces kuv tau C C C ces kuv xav kom tau A A A xwb ne. Es kuv hais tias es koj khwv npaum li cas? Vim tias mas kuv paub nws zoo, kuv paub hais tias nws khwv npaum li cas. Nws muaj plaub tug me nyuam me, nws kawm ntawv thiab nws ua hauj lwm full time. Ces kuv hais tias yog koj muaj peb txoj hauj lwm ntawd, me nyuam kawm ntawv thiab ua hauj lwm mas, yog koj tau C mas koj mas yog tus keej tshaj plaws os, ces koj yuav tsum txaus siab heev rau koj tus kheej. Peb yuav tsum pom qhov uas peb ua tau es peb tsis txhob ntsia qhov uas peb ua tsis tau tau yom, es peb tsis txhob hais tias kuv ua tsis tau, peb yuav tsum hais tias kuv ua tsis tau tau tiam sis mas lwm hnub ces kuv ua tau. Ces yog kev txaus siab rau yus ces li koj hais yog qhov tias txhob xav rau hnub tag kis los yog txhob muab yus piv rau lwm tus, tab sis yus yuav tsum zoo siab rau qhov yus muaj thiab txaus siab rau qhov yus ua tau. Tsis tas li ntawd mas peb yuav tsum sib txhawb. Ces yog kuv niaj hnub niaj hnub nrog koj tham hais tias Maiv Zoov mas kuv saib koj qhov TV program mas zoo tsis heev lauj, Ces kuv xav kom koj kho qhov no qhov no qhov no mas txawm hais tias koj txaus siab npaum li cas rau koj tus kheej mas yog kuv niaj hnub niaj hnub hais koj ces koj pib tu siab zuj zus. Ces yog li ces peb yuav tsum sib txhawb. Ces thaum pom dab tsi zoo ces peb yuav tsum cia li hais kiag hais tias qhov ntawd mas zoo kawg os, kuv yeej zoo siab nrog koj zoo siab, kuv zoo siab hais tias kuv yog koj ib tug phooj ywg es koj ua tau npaum li cas mas zoo kawg. Ces lo lus magic tej zaum yog li los ntawd, peb sawv daws hais tias yuav tsum sib txhawb es txhawb sib thuam. Yog sib thuam ces ua rau yus me siab ces ua rau yus poob siab ces yus cia li plam zuj zus lawm, ces tsis txaus siab. Yeej li ntawd, tshuav li ib nas this ntxiv lawm xwb koj puas muaj dab tsi txhab ntxiv rau kev txaus siab yuav ua li cas nyob li ntawm koj tej zaum koj kuj ntsib tej teeb meem tej thaum koj kawm lus Hmoob thiab, puas ntsib tej teeb meem zoo li no thiab? Kuv niaj hnub ntsib os, txawm hais tias kuv tsis tau kawm lus Hmoob hlo li ces kuv yeej ntsib vim tias mas peb sawv daws twb yog tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb, peb yeej muaj teeb meem zoo ib yam. Zoo li kuv hais tias tej hnub mas yus txaus siab rau yus tus kheej, tej hnub mas yus hais tias ua cas es kuv yuav ruam ua luaj. Tiam sis mas peb yuav tsum xyaum vim tias mas yog yus tsis xyaum dab tsi yus tsis sim ua dab tsi tshiab mas yus yeej tsis muaj kev txaus siab rau yus tus kheej. Yog yus pheej nyob ib yam li qhov qub xwb ces tsis kawm dab tsi ntxiv tsis xyaum dab tsi ntxiv tsis muaj kev txaus siab rau yus tus kheej. Yuav tsum xyaum qhov tshiab los mus ntxiv rau qhov yus paub thiab. Ua siab loj zoo li koj hais tsis txhob ua siab me. Nyob li cov me nyuam los lawv yeej tau xyaum li ntawd thiab lawv thiaj txaus siab. Yuav tsum xyaum thiab peb yuav tsum pub lawv xyaum, rau qhov mas tej tug kuv muaj tej tug phooj ywg hais tias o kuv xav xav mus kawm ntawv tab sis mas kuv tus dab laug hais rau kuv hais tias kuv tsis tau paub, kuv tsis tau paub txaus es yog kuv poob ces kuv yuav ua cas, yog kuv tau F ces kuv yuav ua cas. Es kuv hais tias kuv yog neeg Amelikas, kuv mus kawm ntawv, kuv hluas hluas kuv tau F lawm es puas tuag? Kuv tsis tuag yom. Ces yeej muaj tag kis nag kis, ces yog ua tsis tau tau hnub no ces yeej muaj tag kis. Peb yuav tsum muab peb cov me nyuam thawb thiab txhawb kom lawv zoo siab xyaum tshiab thiab. Ua tsaug Elizabeth. Peb sawv daws mam li sib ntsib dua tej zaum lwm hnub peb rov qab caw koj tuaj thiab. Ua tsaug. Peb kev sib tham nrog Maiv Ntxawm tsuas los mus tso tseg txij li no xwb, hais txog lub ntsiab lus kev txaus siab. Vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv sawv daws yuav kawm tau me ntsis mus pub rau nej tus kheej los yog pab rau nej cov me tub me nyuam thiab. Peb sawv daws mam sib ntsib dua, kuv yog Maiv Zoov Vwj, nyob zoo nej sawv daws.